Recaggi e va a dirti la caramella Poi ti vissi un toppo di gesto là Ma che cosa? E' il water E' il water, z'amica, z'amica Z'amica, z'amica, z'amica Cazzo, non c'è rape 9-5 Non prendi niente, hai capito? Perché te l'ho detto, non prendi qualcosa E invece hai preso qua e hai preso l'andone Basta, non prendi più Non prendi un cazzo Verde, papà tu hai mappini Perché ti chiede due mappini Papà, che metti un cazzo e tu hai mappini Gli ha riso le cazzo Perché te l'avevo detto, non prendi niente E tu invece ci puoi prendere a forza qualcosa Buonissimo Buono Aniteno si chiamavate della caramella Con zucchero Lo perano questo E risate questo Ok Così mai Ok Mette un like Oltre il canale Ok Ciao Ciao